Tapnuning kamay mo tetekan ay papanan tuy napuno ang panagayat ko. Hindi na po ayat ko balikas ni karayo ang ipek sa gagar kaniliw ko nga agsada gitaarpad mo iwaksim ni panagwadwa kasagrapen tatilipnos na di ayat ko para tenta agnanayong awan patinggana mensahe ni Aya siya sinupay ti pangyawata nudilay siksik ka na puunday tibiyan kakmasa puyute sang itdiru daytoy Aya tapno nagsanta rimat hanggang amang tungpal arapat kay tibiyan iwaksin panagtuwata kasagrapen tatilipnos na tuy ayat ko para kita agnanayon awan patingga